Hola niños, hoy compartiré con ustedes una hermosa historia que se llama A salvo en la tormenta. El versículo para memorizar está en Juan 14:27 y dice: La paz les dejo, mi paz les doy, no se angustien ni se acobarden. El mensaje de esta historia nos dice que Jesús nos va a ayudar cuando tengamos problemas. Juanita y sus papás se encontraban en un lago dentro de su canoa. De pronto aparecieron unas nubes negras, comenzó a llover y el viento empezó a soplar fuertemente. Rugían los truenos y los relámpagos iluminaban el cielo. Juanita estaba muy asustada. Sus padres remaban tan rápido como podían hacia la orilla del lago. Jesús y sus discípulos también sufrieron una tormenta en un lago. Vamos a escuchar su historia. Jesús había estado enseñando y predicando durante todo el día. Se había hecho de noche y todavía habían muchas personas que deseaban estar cerca de él. Jesús había trabajado durante largas horas y por muchos días, y casi no había tomado tiempo para comer ni descansar. En el lago todo estaba en calma. Los pueblos que rodeaban el lago eran pequeños y tranquilos. Jesús pensó que sería un buen lugar para ir a descansar. Se volvió a la multitud y les dijo: Hemos pasado un buen día, pero ahora es momento de descansar. ¿Están listos, amigos míos? Los discípulos asintieron con la cabeza y subieron al barco. Muchas personas subieron a otros pequeños botes de pesca que estaban anclados en la orilla. Jesús se sentía feliz de poder descansar un poco. Se recostó en la parte trasera de la embarcación. El sonido rítmico de las olas lo ayudó a quedarse dormido. Algunos de los discípulos habían sido pescadores en ese mismo lago. Los discípulos observaron el cielo. Tal vez venga una tormenta, dijo uno de ellos. Así es, añadió otro. Revisaron bien los remos y pusieron las velas al viento mientras éste rugía descendiendo por las montañas. Las tormentas se presentaban repentinamente algunas veces, y eso es lo que estaba pasando ahora. El cielo se iluminaba con los relámpagos y los truenos los ensordecían. Pronto se levantaban grandes olas que se estrellaban contra la embarcación. Los discípulos tenían que gritar para escucharse unos a otros. ¿Dónde está el balde?, gritó uno de ellos, buscando en la oscuridad. Los discípulos, que eran pescadores, sabían bien todos los detalles de la pesca y la navegación. Sabían todo acerca de barcos y tormentas, pero no sabían qué hacer. Estaban muy asustados. Estaban aterrorizados. De pronto, alguien se acordó de Jesús. ¡Jesús! ¡Jesús!, le gritaron. Los pescadores habían tratado de hacer con todas sus fuerzas todo lo que los buenos pescadores hacen en medio de una tormenta, pero se habían olvidado de Jesús. Un luminoso relámpago cruzó el cielo y con ello vieron la figura de Jesús, que todavía estaba durmiendo. ¡Durmiendo! ¡Despierta, Jesús! ¡Sálvanos! ¡Vamos a hundirnos!, gritaron asustados. Jesús se levantó en medio del barco tambaleante. Contempló las caras asustadas de sus discípulos. Estaban mojados, cansados y sin esperanza. Jesús alzó las manos. «Cálmense», ordenó a los vientos. Inmediatamente cesó la tormenta. No hubo más relámpagos y se tranquilizaron las olas. ¿Por qué estaban temerosos?, les preguntó Jesús. ¿Dónde está su fe? La tormenta había acercado a muchas de las pequeñas embarcaciones y ahora cada persona en cada una de las barcas miraba asombrada a Jesús. Jesús no tenía miedo, ni siquiera un poquito. Ahora todos empezaron a hablar en voz baja acerca de Jesús. ¿Qué clase de hombre es este? Aún el viento y las olas le obedecen. Jesús está con nosotros hoy y siempre. Él sabe lo que necesitamos y cuidará de nosotros donde quiera que vayamos y en cualquier cosa que hagamos, si clamamos a Él como lo hicieron los discípulos.